Ya guys, jumpa lagi bersama saya Ical. Sekarang lagi di Desa Namsina, lagi mau mengikuti acara pemotongan hewan kurban di Desa Namsina ini, guys. Guys, ini keseruan di acara ibadah di Desa Namsina nih. Jadi di sini akan ada pemotongan hewan kurban di Namsina yang diiring dengan acara tarian cakalele khas Maluku. Ini yang dipakai tadi dalam tarian cakalele, barangnya asli. Ya guys, jadi sebelum acara dimulai, para penghulu atau desa di Namsina ini melakukan pembacaan doa selamat dulu.